Oke teman-teman, wow, kembali lagi kita akan merakit truk di depan ini teman-teman. Nah, langsung aja kita akan mulai merakitnya ya teman-teman ya. Ya, pertama-tama kita rakit yang warna kuning. Nah, banyak pasti warna kuning teman-teman ya. Langsung cepat saja kita rakit teman-teman. Wih, mantap ya. Yang belum subscribe, di subscribe dulu teman-teman biar tidak ketinggalan video selanjutnya. Nah, top Marco top, good Marso good. Langsung aja kita pasang teman-teman ya. Kita nanti akan cari pasangannya yang mana teman-teman ya. Mantul. Nah, kita cari pasangannya teman-teman ya. Ya, yang mana ya kira-kira? Yang ini? Bukan teman-teman. Kita cari yang pas teman-teman ya. Yang warnanya kuning sama. Wah, pas sekali. Top Marco top, good Marso good. Nah, kita pasang saja langsung. Jadi teman-teman, ternyata dump truck teman-teman. Keren. Lanjut teman-teman ya. Yang warnanya ini cari yang warnanya hijau. Nah, seperti ini ya teman-teman ya. Nah, mantul kan. Bautnya yang warnanya putih biar sama ya teman-teman ya. Wow. Top Marco top, good Marso good. Nah, seperti itu ya teman-teman ya. Kita pasang lagi ya teman-teman, jangan sampai salah seperti ini ya teman-teman ya, kurang mantul. Nah, kasih lagi. Iya, kita cari pasangannya teman-teman ya. Yang belum subscribe, di subscribe dulu, di like juga teman-teman ya, karena subscribe itu gratis. Oke, lanjut kita langsung pasang. Wah, pas sekali kita ambilnya. Wah, ternyata kita langsung aja pasang ya teman-teman ya. Wow. Wih, top Marco top, good Marso good. Truk sampah teman-teman, mantul ya. Lanjut lagi teman-teman ya, yang warnanya hijau lagi. Kita pasang lagi bannya teman-teman. Wow, oke, kita pasang lagi. Nah, seperti itu ya teman-teman ya pasangnya. Jangan lupa kasih baut dan dikencangkan sama obeng ya teman-teman ya. Mantul. Nah, seperti ini ya teman-teman ya. Wow, top Marco top, good Marso good. Nah, kita pasang lagi. Yang belum subscribe, di subscribe dulu. Oke. Nah, kita pasang lagi ya teman-teman. Ini wah, kayaknya betul yang tadi teman-teman. Yang ini ya. Wow, coba kita pasang seperti gimana ya. Wah, ini dia pas sekali. Oke, langsung pasang saja. Wow, jadi teman-teman, wow, truk tangki ya teman-teman, mantul. Nah, ini truk apa ya teman-teman ya. Wow, kita coba pasang dulu bannya teman-teman. Kita cari bannya ya. Yang ini bukan teman-teman, bukan yang ini. Kita cari yang pas ya. Ini yang ini teman-teman ya. Nah, pas sekali bannya. Coba yang ini kita ambil ya. Oke, kita pasang bannya dulu teman-teman. Aduh, susah sekali teman-teman ya. Nah, seperti itu ya. Kita langsung pasang saja. Nah, mantap. Kita cari atasnya teman-teman ya. Warnanya yang kuning, yang oranye ya, sama-sama ya. Warna oranye teman-teman. Seperti ini ya teman-teman ya. Tuh, langsung kita cari atapnya. Kita pasang ya, pelan-pelan ya. Pasangnya biar pas. Nah, jadi teman-teman, wow, apa ini teman-teman ya. Bulldozer teman-teman, mantul. Nah, kita cari lagi yang ini seperti tadi ya pasangnya teman-teman ya. Pertama-tama kita pasang bannya dulu. Nah, seperti ini ya teman-teman ya. Langsung kita pasang. Oke, kita pasang lagi. Nah, wow, sekali. Yang belum subscribe ya teman-teman ya, di subscribe dulu ya teman-teman ya, biar tidak ketinggalan video selanjutnya ya. Susah sekali teman-teman. Nah, gitu ya. Oke, langsung kita pasang ininya. Nah, ini ya teman-teman ya. Oke, top Marco top, good Marso good.
kita pasang ini ya, pelan-pelan teman-teman ya. Yang belum subscribe di subscribe dulu ya teman-teman. Wah, jadi deh ternyata truk forklift teman-teman. Forklift ya, mantul. Satu lagi teman-teman ya, yang ini. Oke, kita langsung pasang saja kalau yang ini teman-teman ya. Nah, oke, kita kencangkan teman-teman ya, seperti itu. Mantap. Nah, truk apa ya kira-kira yang ini teman-teman terakhir? Nah, langsung aja kita pasang, sudah ada bautnya teman-teman. Nah, seperti ini ya masangnya ya teman-teman ya. Oke, wow, ternyata eskavator beko teman-teman. Keren.